Sean Bradley fydd hi o ryw chydig llai na 20 llath. Bradley felly dros y mur, ac mae'n gol hyfryd! Amergyd gan Sean Bradley. Drychwch ar y dechneg. Bradley yn codi'r bêl dros ben y mur a heibio Alex Lang. Price felly o ryw 20 llath dros ben y mur, a mae'n gol! Am dechneg hyfryd unwaith eto. Wel, dyn ni wedi gweld 2 gol o'r safon ucha, a Tom Price yn ymateb yn wych i'r Met rhagorol. Craven mewn ychydig o lef yn hyn, y bêl mlaen at Chubb. Mae Chubb yn glir i fewn i'r cwrt Cosby, a ni sgwario ddi. O, mae'n gol, ydy ddi'n gefn y rhwyd? Nag yw am arbediad rhagorol gan Lewis Webb. Ond i'n meddwl fod y Met wedi sgorio i hael o'r prynawn. Lloyd, chwarae da yn erbyn Craven, mae Lloyd yn dal i fynd i fewn i'r cwrt Cosby. Lloyd, nôl at Davies, Davies yn troi ar ei drwy'r chwith. Mae wedi cael ei tharo lawr, ail gyfle i Davies, ac am arbediad da gan Alex Lang, oedd angen y bawen na. Cartwright cyfle fan hyn yn groesiad i ganol y cwrt Cosby, y penniad ymlaen gan Louis Lloyd. Mae dal yno i Caernarfon, dwi'n wedi cael ei chlirio at Zach Clark. Yn cael ei tharo lawr gan Price, a croesiad gan Donahue ar penniad, ac am arbediad unwaith eto gan Alex Lang. Croesiad hyfryd o'r dde, da ryw ffordd Alex Lang ar bawen na unwaith eto. Mae Cathy yno i'r Met yn rhyddhau, does neb ar gyfil. Sam Jones sydd ddim yn camsefyll, mond Lewis Rees i fi fewn i'r cwrt Cosby. Sam Jones ar croesiad, ac yno mae Elliot Evans! Ac mae'r Met ar y blaen, gwrth ymosodiad chwym gan y myfyrwyr, ac Elliot Evans yn sgorio i 9fed gol yn y gyngred. O, mae'n dacl waig o'n Sam Jones fan hyn, mae e mewn trwbl, ac mae'n gerdyn coch i Sam Jones. Mi oedd hi'n dacl hwyr, yn sicr yn dangos i styd. Morgan Owen. Sa gyfle fan hyn i... O, mae'n gol i Caernarfon! A Gwion Dafydd sydd wedi dod ar cofis yn gyfartal gyda 8 o funudau'n weddill. Gol allan o'n unlle. Met 2, Caernarfon 2. Richard, diolch am damser. Pwynt arall mewn gêm hynod o gystadleuol oedd i cartre. O'ch chi'n weddol hapus gyda'r canlyniad a'r perfformiad yn y diwedd? Ynddo, mae'n bwynt oedd i'r cartre. Mae'n pwynt da, di Cardiff Met yn lle hawdd i ddod. O'n i'n meddwl bod ti'n gêm da i'r niwtral, da i dim yn trio chwarae. Ac oedd o'n mynd o fawr i'r moments na. Dwi'n meddwl bod dro'n result teg i pawb yn diwedd. Ond efo nhw'n mynd o fawr i 10-1, o'n i'n gobeithio sa'n ni'n gallu mynd ymlaen a cael dim just yr equaliser, ond mynd ymlaen i ennill y gêm. Gafon ni'n y 2 chances, ond na, fair results dwi'n meddwl yn diwedd. So, na, da ni'n hapus efo bwynt. Ie, oedd yn gêm anodd eto. Yn teimlo bach yn hard done by heddi, jyst o ran rhoi o'r penderfyniadau. Yn gweud na, mae Sam Jones yn rhoi cyfle i'r dyfarnwr rhoi cerdyn coch, so oedd ddim yn y cwyn yn erbyn na, ond mae'n ambell i peth arall. A mae'r gêm yma'n fythu wneud penderfyniadau ar y cae chwarae gan pawb sydd yn cyfrannu, ac heddiw falle oedd y penderfyniadau ond ni wedi gwneud ddim yn y rai gorau. Dach chi'n attacking line gyda ni heddiw lle o gen i Adam, Zach a Gwion, a dach chi'n gwybod pa mae'r tri yna at y Sean Bradley hwnna, lle mae'n chance am gols lle, a dyna da ni'n trio wneud, da ni'n trio gweithio nhw, achos Gwion dal newydd i'r grŵp, kind of thing, ond mae'n neis iddo fo gael ei gol gyntaf heddiw. Ie, cyn dod yma, so ni wedi cymryd pwynt, a wedyn efo ffordd gêm fynd, gath ni'n llawer chances, gath nhw'n llawer chances wedyn, endio fyny yn gêm, nath nhw'n colli 1-1, a wedyn nath i dal, nath y gêm ddim newid, dyna'r peth, o'n i'n disgwyl ni gael fwy o gols a fwy o shots a felly. Wedyn, ges i'm chance trwy'r gêm i gyd, a wedyn o'n i'n gwybod os o'n i'n gael chance, o'n i'n gwybod claddu hi. O ti'n meddwl bod y cerdyn coch yn un teg, felly? Ie, os ti'n rhoi cyfle i'r reff i roi cerdyn coch ac ath e lawr, fi wedi gweld nhw heb i roi hefyd, cofia, ond mae'n job anodd i'r dyfarnwyr a'r tîm sydd gyda nhw, ond ni heb helpu'n hunan, nawn ni roi e ffona. Dwi'n meddwl na dyna di, os da chi'n mynd oddi gartra, da chi'n dod adra efo pwynt, dwi'n meddwl bod chi'n gwneud yn iawn, a wedyn just trio cael gorau a wneud y mwyaf wedyn o gêm adra. Ni dal na, mae pethau'n tyn yn y cyngred yma, ac mae yna rhyw 8 gêm arall ar ôl, a byddwn ni na reit tan diwedd, a nawn ni ddim mildio unrhyw beth wrth unrhyw un, a nawn ni trio'n gorau glas.